Ghor bahar te ekta duita herbs. Burma dhania kunba para koi, kunba para Naga dhania koi. English para toh culantro, CULANTRO. Jani rakhibo, moikhan sob na nai na. Aro etu la majo te aro toh luishile aro sabi wood sorrel. Etu ase wood sorrel. Three leaves aro heart shaped. And yate ekta olop ki para mati bhal na ki hisab para ase hoile etu pata khan toh. Aro gundai kunba para bhal lage, kunba para bhal nalage. Etu fish mint koi, fish mint. Etu tai, etu pata toh bishi bhal lage khabole aro tai la roots. And yate ase, sabi, mint. Na moikhan mint kha toh, Chlormint khan aro toothpaste te mint thaka laga toh.